Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ego, n'akanya keza dusubiye kuronka kuri uwo munsi kugira ngo dusubire kuvugana kandi tuyage. Haheze igihe kirekire tutavugana. Ni mwene so Yosuwa niyo kwizigirwa. Imana iduhana umugisha. Mbere yuko tuvugana, reka tubanze dusenga Imana. Mwami Yesu, mpabwa icubahiro kuduha kano kanya keza ko kuvugana, Mwami, no kuyaga ibyawe. Ndakwingize mu izina rya Yesu, utuyagisha tube maso, tukurondere, tukurindiriye, Mwami. Iyo uzozira, Mwami, uzosanga turi maso, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe cyane. Uno munsi ugomba kuvuga ku kintu kimwe bari ati: none uragomba ko ibyawe bigira umugisha? Uragomba ko ibyawe bigenda neza? Yesu nashimwe. Uragomba ko ibyawe bigenda neza? Asa hariho umuti, hariho icotuma bigenda neza. Si uko utera umuntu ati rero uje gukora mu bikorwa cyangwa ugenda aha, ariko ni uko ibiri mu gitabo duhora tubirimbura ku murango no mw'ijoro. Yesu nashimwe cyane. Twishimiye ijambo ry'Imana ryo muri Yosuwa igice ca mbere, duhere ku murongo ni ku murongo w'umunani, igice ca mbere ku murongo w'umunani. Aha turabona Yosuwa yari mu gihe niwe yari agiye gusubirira Mose amaze gusezera, kandi Mose yagiye mu ijuru atarenze gupfa. Ntibiboneka neza, ntawigeze abona imva yiwe hiri, kiretse ko Imana gusa yamubwiye ati: "Wowe ntushobora gushika mu gihugu cy'isezerano." Hanyuma rero Mose, Yosuwa nawe wari wakurikira, niwe yari asanze amukurikira mu bikorwa. Uwo munsi aba ari we Imana imuha ibikorwa. Rero yarahagaritse umutima: none bizogenda gute? Nzobikora gute? Hanyuma Imana ihora imubwira mu isezerano. Ariko kugira ngo ibyiwe bigende neza, ubutwaro bugende neza, ibyo azokora byose bigende neza, arahabwa ibyo akwiye kubwirwa. Urabye hejuru avuga, "Ntugire ubwoba, ndi kumwe nawe." Ariko nimba ukeneye ko ibyawe bigenda neza, ku murongo w'umunani, yose igice ku murongo w'umunani, avuga ati: "Ibiri muri ico gitabo c'ibyagezwe ntuzubikure mu kanwa kawe, ariko uze wame ubirimbura ku murango no mw'ijoro, kugira ngo ubone kwitondera ibyanditswemo byose, niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe." Ku murongo w'icenda: "None si jewe nkubaririye? Shika mushire amanga, ntutinye, nturanduke umutima, kuko jewe Uhoraho Imana yawe ndi kumwe nawe aho uzoja hose." Amen. Rero ibiri muri ico gitabo, ico gitabo mbere ni iki? Igitabo cy'ibyagezwe ni igitabo cy'ijambo ry'Imana, igitabo ca Bibiliya twahawe, niho dukura amajambo. Ariko ngo ibiri muri iki gitabo cy'ibyagezwe ntuzubikure ku kanwa kawe, ariko uze wamubirimbura ku murango. Ni ukuvuga buri mwanya ijambo twame mu ijambo ry'Imana. Na Yesu igihe yagerageza amaze kuja mu bugaragwa, Satani yamugerageresheje amubwira ngo: "Hindura ibi byose." Ariko Yesu amubwira ati, yakoresheje, amubwira ati: "Rero umuntu si uwo gutungwa n'indya gusa, ariko atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Uhoraho." Rero kubw'ibyo ngo ibiri muri iki gitabo, aya majambo y'Uhoraho, azokwamo uyarimbura, uyasoma buri mwanya, mw'ijoro, ku murango no mw'ijoro, kugira ngo ubone kwitondera ibyanditsemo. Si ukubisoma gusa, witondere n'ibyanditsemo. Bizokubwira ibyo ukwiye kwitwara, bizokubwira uko ukwiye kugenda kugira ngo byose bigende neza. Niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe. Uragomba kugira amahirwe? Uragomba ko ibyawe bigenda neza? Uragomba kumenya uko witwara mu isi? Amasezerano yose ari mu nyuma ngo: "None sije nkwibaririye?" Kubwo mu iryo jambo umaze kwitondera ibyo birimo, ngo: "None sije nkwibaririye? Shika mushire amanga, ni Imana yawe, nzokwama ndi kumwe nawe, kandi ntutinye, nturandike umutima." Niwitondera ibiri muri ibyo byanditswe, uzohora mu kanya umenya neza ivyo Imana yagusabye, uzohora umenya neza ivyo Imana ikwifuza ko ukorera Imana mu kuri, kandi Imana izokuzigama. Uragomba ko ibyaha bigira amahirwe? Nuko wama witwararitse ibyo muri icyo gitabo cy'Uhoraho. Ego, nizere ko meze neza. Duhora rero tubivuganaho, nuko twokwama tubisoma, tubyigane, ko twigane turi kumwe. Hanyuma rero kugira ngo ibyacu bigende neza, Imana iduhane umugisha. Amen. Mwami Yesu, ndagushimiye cyane kugira neza. Urakoze kuduha kano karyo keza. Gasengeye mwene data 2000, Mwami, duhore twitwararika ibyawe byose, kugira ngo, Mwami, bizogende neza kandi uzokubone. Tuzohore, Mwami Yesu Kristo, dutahura ibyawe. Turagomba ko ibyacu bigenda neza, ntahandi byohera atari kuba mu ijambo. Urakoze kugira neza, mu izina rya Yesu, amen.